Hello. Hello. Kapika receive maje? Apin do lungai, apin receive lama lungai. O, kokki toton? Angarap toka, aruti rana mora tule rasore. Kapika na, adi nomor tomane. O bí angarap dolama andagamala. Okolok poisangko paya doriso ngo asi dolana kono ge bilip kuma. Ai poisa longkong bilip kakumala. Upak poisa kamang amduje. Longkong poisa ram kapito namba. No longkong poisa bilip kunam dokki ngong mix-up dumui sob suna pe putoma. Okolo oroki ngo asi dolai. Ai nom mix-up dumudam ebar sepsu poyom tungamala. Anu company lo gíyalangkula ebar ké maso dorma dém payesong pamayesong. Nom lékon malo sepsu ikupon tungamala. Nokké lodi sum ngasorong lenyebo. Dumen mix-up sepsu mala jonggoli tani pikanga boy. Aiye bo baro. Yampo atai kolok poisangko langgela. Mari bikupa, lalen gekula, ongo ajinko dobolang ongai yopan. Aiye baro, yampo malik bilangku. Nani bisi lokom lokom pek pekaya ludang ngo upa yobiyebo. Aiye. Ngokké sin supak duty gípanama. Ngo sin aiyo yupola sa. Aya manga daro mabone, tel dono mitup ta tolo pusang kao mala. Okkoné, okkoné buari sinné hiddu yubdanai. Ngolu lekkam, porok kuma lagdobo, ting puni amena milela madaboi. Ona kasama lagdobong, apino ing kanggedan na, ayotum bidaboi. Nolu ako supakpé daro manan, okkoné, okkoné posokonno, yubla yubké sil suyepé. Hus, hus, yowa, yowa, porok sino ingam pangap tobo. Hus, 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 hus. Hus, hus, aya manga daro dan maone silo. Ayawa, umuro tel minate. Bala kengkeng aina minabo, kom lokom lokobo jonggo jonggo lunai, yuba doma mabo. Kapika nana lokom lokobo lustu radun. Denge ai yowa. Denge no ani mane supang daro bla glen pram de. Tala dono okolo pungka oji ngesal kangkano. Yowa MLA minister do omom pe 12ta baja yula duna. Thupika goron nai sal bakli empe rokom dokop sinam dem katoka. Yumo yumnam dori ragda, kamgo porokong marap daro bian. Nom seko deri yublang kamdan. Pusu pasa, pusu pasa amna yumo yora apa pun luposu luye. Okome luposu duson, okome luposu mason. Nok aorem yumam duty lokké deri garangkul phone dakun. Nok aorem sinne luposu paman ngo. Ngoludan kitma de simsi de aku tiko dangdu. Dek buari milbo mote dula mil dupa amdu amdak. Nolum sin okoti konang dun. No sin yuma yumu phone luposul duna. Nana remma ko lutel lutel luyo pen got kamana pe lulara amna. Yowa yowa kolong ana abu ikai mana momang kunai. Sekom maisla na ngom got kamam kuton. Ani mane na ayo da man pel penam. Thupika kolok sibe among ko lapas tuna yowa. Yowa yowa ekdom kangkin mapa ko muno kone kapino kone. Yowa yowa sorit kaman buari ye. Milbong ajirangil gíkesul siebo. Nako so sela, sekesula, mix-up sepsula, dumu sepsula, bojar gíla gíkesul siebo ngai. Nga nga apa pindola mamna longku polu pita, pigela bu poisa rok senga bam ladun. Loru sa mongo adi nongko dira bien, okolok poisangko patien. Okolok patien no, ko bisal kuna poisang kren no ari namai. Ngo ka womun bu, nomne senapa amna ajirang gumoru. Ndok awal kapien minna ngokkosin milbong amar. Ngom bu dolungém domoyo selingém semoyo emna latak dam ngom ibipai lagi upa. Yowa yowa gomnam takta pen aija oman oman pe rulugo sunam dem. Se phone ka ngai rokom rokom pe. Phone duo pe ami ame de lupo chuta pin pusu pasa pusu pasa amna. Thupika. Hello. Hello. Oi, ede atai kolok poisa 5000 ko langgen balik pitung akoi. Laleng ge kula oma ayo ko dobo tu bola. Aiyé baru ngo lain biyéku. Kapiné yamko latoné sora. Kapikané dé o agom lunam bida. O bigítoka. Nok arédém luyo bongka, siro kobo pekte kailadung. Hello, o boi. Ko boi. Aila dung ko uwa. Aila dung uwa. No kapikan agom lunam bidak je. No aila dun. Agna jene tene silaman tura duwona. Odokké no duty loi dun. Uwa, supak duty kamang. Ngo bank sop gílenna dung. Nolusin agna bank senglo gígola poisang pitpak pirayo dé. Odo buluk gígoyam dekko poisang khoros pakda. Ma uwa, bank mane édémpé maumpum. Poisa joma ko. Odokké no mane poisa 5000 ko malik bidakkung. Nok yamé dé lalen biyékupé. O, édémpé ko uwa, 50,000 ko malik bidakkung. Hello, kapikan tatbék tuk maje. Hello, hello. Tatbék tukma. Yamanga bala aun bí 50,000 ko malik bitakku émda. Line gekula ngom dekko donam rom bilangku. Odokké darnanam ngom bigam langku, ngo agéla supé. 50,000 ko tattoka agom dém. Bigawé 50,000 ko malik bidakku bona. 5,000 dém 50,000 émna lulu dém tattoka. Okkom bunumana émna dunako. Lomna line tekui, ngo angara apiném dolama. Ukumala si nobo phone na gogda akui. Sém ila sém tatsugom sin maluk kumai, kapi mil aiya son. Asap sémé gépak kupobo silo, tatsu mapé. Yampo yumoro pa gélat kupobo. Gégang attaro kosin bongkupa lagi. Tani bom sin lupa sube mao, busin maluk kumai. Phone dé bahap switch off la lab lagidung. Kapikané ai yamaro supakpé gatok mané. Apin konongo siabo supakpé gatok mané. O, yumajing amka bodakka supakpé gatok manyamé dé. Okolopé bag kaji ai ngo lé Baneswar mo pag bongkapé. Baneswar yamé gatok mamalang. Amilo ba dukpak kaji video koi bonai lek tepen. Aiya, ya, ya. No ajong maduro dutoka. Hello, Mising régam appíngém kumríksudung, ngo Baneswar Doley YouTube channel sopé. Odokké silo bikhek ka khobor ko nolum boma bitakku, bikhek important né khobor ko boma bitakku, appíngké ngolukké tuptapé panam doyingé sémpin video ngo bonai lebang émpidak gom bonai panam pidak. Supak ngo Khirud Doley ké ukum sodung, Khirud Doley ké nédé malo amilo dukpakkang, okolai gípakkang émna tatla dung, émpila sé Khirud Doley ké ané dé supak kabla dung, Khirud Doley ké ané sém supak tatpoyé, kapé gípakkadi. Yayo kapé Khirud Doley ké nédé édílokké gatokumangé, édílo bong gípakkan lukéka. Maloké bong kayang mabdung. Maloké bong kama émdak, maloké bong gípakné émdak supakpé gangkumang, malo keitat gípakkan? Rokom doboi. Malo 1 bojat gípakkan. O, malo 1 bojat okké gílenné émdak supak nol kabegai dubopé télé ghori té, télé 3ta kabong supak malo mane 24 ghonta par kabong émpigel bí supakpé gangkumang, ka khoborom siné okkomin pamang, okol dun okol kaman khobor pamané? Khobor pamang. Khobor okkomsin pamang émdak, okolopé gíduson, okolopé gímason, amin dukpak dung émna ngolu tatbekla dung, bíkké édémpé kanam kokosin dungai émna, yayo tatbek dagai émdai. Bíkké agot tokké bong phone ém bí pusu pasa émna luposul dudak émna, yayo bísin lubidang ngolum, bí bule agot do édémpé phone ém hin pusu pasa émna luposul dudagai, odokké yayo, attaram bí bomnai kékan? Attaram bomma besi ko, pirum pirum ko bomkang. Attaram abor bornik bomna kékam da, odokké poisangém ka? Poisangém okkai ko bí 50,000 ko maluk bita ko émdai. Acha, 50,000 ko Khirud Doley bí Bangalore bo bí, okkai ager ger radung, Bangalore bokké ager ger ko dokké bím 50,000 ko poisa maluk bita ko émdak bí account dopé, édílo maloi maluk bita ko nyaya. Malo maluk bita ko émdak éd 50,000 dém bomna supak bí gípakkang, édé ngolukké pé, airupé madír panam doyingé. Odokké Mising réngama, sé video sém nolu séko sé kabek dudi, appíngé léko share bilang, jate appíngé kindopé. Odokké sé screenshot binam photo dé, édé nérok photo bitak, odokké sé description do ngo phone number ém sin bibitak, odok phone na nolu bulum kabek yémílo, lubilangku émna lupa líkdung. Odokké Mising réngam, uroi. Ngok nédé kabadém biton baru ngo. Odok kídík ayal lénamé. Lage émnamé bilík dakku. Kídík ayal léngko sokap tu okko pímala amin lupakka. Ngo turra dur lab kai bola. Amik kangkol kam ngo gelen sien ho. Odokké guys, nolu séko sé skip pamna dudi, skip poyo kahini dém asolote supak lungabai mada, supak nolu kahini do kabege to. Lékapé amil dungmapé sin amil dukkang émna koné dé tua. Olo agdi sala ba ukumol goglam gíldungkun. Kintu supak bí video bonainé bonaito dé, YouTube blogger dé bonaito dé, amil dukkang émna odokké baru YouTube blogger odokké sin dukkamang nolu kabege to, éradok tani dé pak goktak dé video ko bonai pote émna. Supak ngo hém lukap gídung Mising réngam ngoluk, takam Mising réngam nokké supak édé problem na solidung, édé Mising réngam lokké buli nohoi, appíng réngam nokké dung, kintu specially ledung supak ngo ngoluk Mising réngamém je, ngolukké sin supak sé jug sé solidung je buari amil dungnamé amil gípakkang émna prai ngolu lulamém tatbek dak ba video lo sin kabek dak. Kintu ngolu confirm popénamé asolote amil dukdune dungmane, amil dukdung émna ba dungmang émna sin ngolu lukap gímang, dungné sin dung, odokké kintu kisuman ngolu ene bonnamém lalen dopé kabek dak je amil dungmapé sin ukum dokké longé ko yokpak pamuloi ba loni ko yokpak pamuloi ngolu amil dukkang émna lugonamém tatbek dak ba video lo sin kabek dak jot neki édé ngolukképé aipé médír pénam doyingé. Karon amil dungmanépé sin gemín sula ba pamín sula jodi okolai hakkai ké raloi gal dubona baru kakí nani ukum noi dung ba loni kopé, agdulai gípakpé émna dung émna. Édémpé dudak dosin jodi amil gíkang émna jodi video dém bonai líkpé mílo kapidaga video dém kabek sulangkula édé buari dokképé ba éné dokképé airupé médír pénam doying ko kadak karon bí kap gílen suyekun supak ngom amil gíkang émna lupage to boda appíngé kintoi boda ngom amil gímapé sin gíkang émna ludak pisot bí gílen kupé asol dak jot neki bíkké বহুত ঝামেলা হৈ যায়। Odok porinotit bí hoito beleg eta decision lobo pare, oke sulain sidibo pare ba aro aropé sakai kapé gítar gítar gípak dibo pare. Gotike édémpé sékosin doyingém confirm mapé, amil gíkang émna confirm mapé, amil gíkang émna sékosin video dém bonaipé lagimang, odokké sékosin doyingém kígopé lagimang bí amil gíkang émna. Aglil gípakla rupiam. Édémpé leke jugém ngolu dui tini mangko yokpak dak gomsin sékosin makkoi mangai. Ekai ké nani kaku ukum no dupiam ba anna bí ukum no dungkupiam émna. Gemín sudak gom sékosin édémpin doyingém kímangai. Supak kintu 2 din ko yokpak gomsin édémpin doyingém ludopé andak. Hei buli ngo lukap gímang dé amil gímang émna. Kintu amil gínné sin dung, kintu gídak gomsin confirm popénamé arop amil gíkane, misap amil gíkane, édém confirm gelapé ngolu jikunu siddhanto dém lapénamé ba prosar pénamé. Agotiyapé sékosin prosar poyok émna ngo appíng Mising réngamém kumpadung. Odokké silok video sém kapé katon appíngé comment na donai bilang. Odokké jodi okai insupénam dumílo édémsin nolu ajjoko lui bilang, odokké silok video sém appíngé share bilang Mising réngam uroi. Bye bye.